Kırmızı Angry Bird çizimine alt tarafı hafif düz bir daire çizerek başlayın. Sonra bu seviyede bir yatay bir de dikey çizgi çekin. Gözleri yatay çizginin altına dikey çizginin iki yanına gelecek şekilde çizin. Hemen altına gagayı ekleyin. Gagası şekildeki gibi sivri olacak. Gaganın altından geçen vücudun alt kısmını sınırlandırın. Burayı daha sonra pembeye boyayacaksınız. Çatık kaşlar çizin. Gözlerin tam ortasına göz bebeklerini yerleştirin. Sıra kuyruğa geldi. Şekildeki gibi 3 tane dikdörtgen şeklinde tüyleri olacak. Şimdi de kafasındaki tüyleri ekleyelim. Keçeli kalemle üstünden geçin. Basit bir çizim olduğundan düzgün olması için Angry Bird'ü çizerken oranlara uymanız gerek. Fazla çizgileri silin. Kuyruğu, gözleri ve kaşları siyaha boyayın. Şimdi kuşu kırmızıya boyamamız lazım. Ancak bunu yaparken aynı renge boyanmaması için bazı bölgelere sınır koyun. Karnı pembeye boyayın. Son olarak geri kalan yerleri daha parlak bir kırmızıya boyuyoruz. İşte kırmızı Angry Bird'ünüz hazır.